Robindro Vlogs, Happy Karbi Anglong. Hello guys, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan, pini abangke ladak la Thongnokbe Kopak along mane Foundation Day mate pini la jasemet vet ili Karbi jutang pen mane than ase karkli labangso aklam hu dolo, non nelitum dambomlo. Lasi kadokave Karbi Anglong kelang arat do-an aphan pusitame pini pen abangke nanglitum aphan welcome lo, lapen ke adim aklong sitame ketangtang si ke-onglo. Jasemet pet kedamtang apor pusitame nelitum ta cherap chetodunbomlo la kam ahin abang hedi. Lasi non abangke jasemet pet la nelitum sitame staff mate staff lo, nelitum banghini vet naidun, kam keklem ahin pen sitame nelitum pini abangke ladak nanghumridunlo. Lasi kedo-an ason mamung pusitame nangtum aphan neli nangpaklang pon pon bor-i ponpo. Jasemet pet la non neli along naidun do la Dhinson, alang men pini ke right man lo. Dei kalima. Kalang lo. Oh, alangli anlo Dhinson. Ini nelitum kehang kava pa sitame hala ke bang rong ke-irchot mati dei. Amen binong ke Dhinson lahenlo. Lasi tangte don atum non abangke jasemet pet kopusi than ase karkli ma neli nangtum aphan paklang pon nang tangte. Jasemet pet ladak abangke mo la rat atum choran kechoji adim abang lo. Non jasemet pet table chair lahai vanlaplo jo. Non dak abangke choran kechoji abohar abang lo. Jasemet pet ke ladak nanghumri non lalo. Jasemet pet ke ingjang-ulo, non ke aphrang an silo. Jasemet pet han hun pin ni sitame ladak epon do, lapu side side thakdak lo. Hopo side abangke la kejui kelang adim lo, lahailo jo alam abangke. Details paklang ponbompo guys. Non abangke than ase karkli jasemet konatsi karkli ma. Tangte adim aklong le paledun nang. Tangte non abangke hopo an jo. Than ase karkli adim abangke. Pini pen abangke nangtum aphan welcome lo je, December 1 tarik pini. Arni ke me arni lo. Non abangke tangte pule langdun nang ho, koson kopi koson ne, konat tong do ne, kopi koson ne. Solo, mesen bo? Oh, ta, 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 ta. To pu alanglitum ta cherap chetodun atum lo. Wah, dak chal ding do, laplo jo. Kadokave ta dak kedo petlo jo. Staff an ke la kam klem staff an ke. Jo, alangli si dak abangke kurusar bon. Nangli bo. Ta, ta, ta. Kerulo alangli Hanse sangho. Lapen pu alanglitum sitame nelitum la penang an ajak dingklui pen alanglitum chepadukdun, chepalakdun korte atum saidelo. Jo, lang-ik non kadokave sitame la non abangke lasi karkli ok abangke non abang kangthan angdenglo. Jo, lapu alanglitum sitame klembomlo, hopu ta non hipbomlo. Lapu alangli abang ladak Teron sangho lake chepaduk nai abanglo alangli ke lake ladak. Ladak la jitu jasemet la kemesen nangji keklem along la Thongnokbe Kopak along ke alangli ta chepadukdun inutlo lalo. Tangte don atum details cheng menjut don ke nangtum aphan paklang ponbomji, lasi non ilitum kachinghon nai sar pusitame hapu aphrang ni dolang. Lasi don aphan sitame pini abangke kopi koson ma sitame neli nangpaklang pon-ikji aphansi bor-i ponpo, tangte nanglang bom don atum. Daklo jasemet pet than ke athe, than thili kechepame nangkokji apotsi pini abangke arni ke me arni tarik 1 la December, oh, kecheng 1, December kecheng 1 arni ka. Guys, don atum non abangke neli nangtum aphan la jasemet pet PPC pini ya decoration ma ahin abang athan pachini-ikji ning hang lalo. Non abangke neli jasemet pet ladak la Thongnokbe Kopak alongsi dolo. Lasi kedo-an ason pusitame nangtum aphan paklang ponji aphansi neli bor-i ponlo guys. Atheke jasemet pet ladak la alanglitum kebonai asai angdeng pusitame mepik an. Lapen non jasemet pet la kejui kelang adim dak Thongnokbe Kopak along ke jasemet pet kejui kelang la mane ili Karbi atum la jasemet pet la traditional mate ili Karbi jasemet pet lahai decoration si nangtum theklongji. Athe dak ke cement pen pinde pen lason kabonai abang nangtum theklong komsomji. Jasemet pet la non neli kevang abangke la pukhuri, pukhuri, ili Karbi pen ke pukhuri pusi pulo, la jasemet pet abangke pen ke phesaring pulo. Jasemet pet dak si neli non langlo. Jasemet pet dak abangke jo angsong decoration bonai ponbomlo guys jo. Jasemet pet nangtum aphan pusitame neli paklang ponlo. Ahokpet abangke lalo jasemet pet dak abangke kopisi kemanji ma pulo tangte jo guys jo. Dak abang kopisi kebonaiji ma pulo tangte nangtum aphan neli non jasemet pet angton pini abangke jasemet pet kecheng menjut don ke nangpaklang pon mate nangthan pon lapo. Jasemet pet dak abangke nanglitum pukhuri, pukhuri ok ta do lapen ke ladak la hedi plastic halason telong do mate ikeng pen le lap kangvui hedi. Hala jasemet pet ilitum hala Taralangso hedi hadak lapuson atelong si ladak humni vansi dak pen jasemet pet nanglitum damlongpo jo. Dak pen nangtum la don don dolo dak pen damlongpo. Dak pen damdet pen lo pulotangte nangtum sangji atum pen sitame dak chonghong bompo. Dai kesang adim lo, jasemet pen dai kesangji adim lo. La kadokave atum pen sitame dak si sangpo. Dak pen det pen lo pute anke dak vangpo. Lalo dak vangpo, lalo lahai lo. Anke jasemet pet non ladak abangke la lang ta thep un-e lo, la lang paklok bui lo ke lake. Lake guys jo. Lang paklok bui lo, dak si lang do-et lo. Lang mepik an lo jasemet pet dak la Thongnobi kopak along pen sitame kelang ason dopik lo. Aphrang ason kali lo non ke, aphrang ke la-an set kalidet tahai sita non abangke mepik lo, ingjang-o lo. Jojot pen sitame dolo guys jo. Jojot sitame dolo. Kadokave ta chinilo, lasi kedo-an pen sitame nangtumphan paklang pon bomji. Jasemet pet pini la than ase kalki nangkok abangke arnampi dokok pina apot. Arnampo arnampi dokok lake inglong kangtui nai lo. Labangso anglong ke ingtuipik an guys. Ate labangso anglong ke nanglitum kadokave pen sitame chini tahai po. Kachini nangsot lo anke labangso anglong ke arnampi kedo ajoksi la-an akangcheng anglong jo. Ingchengpik an, nangtum vanglo pute nangtum theklongji. Lalo. Lapen ke ladak la Karbi atum hemtap lo di, hemtap, labangso hemtap sitame nangtum theklongji. Labangso Karbi atum hemtap abangke lalo don. Lake Karbi atum hemtap lo. Lang mepik di jo. Lang mepik an. Lalo nangtum kadokave ta chinilo. Lasi ladak jasemet pet Thongnobi kopak along abangke non kebonai ponji si ke-ong hilang. Pini abangke jasemet pet than ase karkli apotsi la pini abangke mane nangtumphan kadokave angkangpi kopisi ladak kedo ketangtang ma nangpaklang pon don atum. Lapen nelitum kopi apotsi neli nangtumphan dak paklangret ma. Dak paklangret pulotangte neli dak si sai klem pinak, lasi neli out country mate out akhelo ta neli dam un-edetlo. Lasi nangtumphan sitame dak si paklang pon nangkok lo, mill sitame langme-o jo. Mill ta langme-o an, kadokave ta chinilo, jo lahai mill sitame langmepik an. Ko-an alon kedo. Lasi kadokave ta nangju-iknon. Un-an ke ilitum mena a-Karbi Anglong pachethang lonang, la-an those ilitum adim sitame pangcho lonang, lapen ke klar-et kaiketa ining kangkit kangthir ason thaksi klar-et padover nang. Lapen jasemet pet labangso keklem abangphu aphan pusitame ning akong pen choro lo, lapuson adim keme nangvanpi thek apot. Lapen lapunat pusitame angton jo flag si logai thiplo mate som-etlo flag si jo. Kadokave aphan paklang lo, hala neliphi background nanglitum lang sitame chinilo halake. Kadokave puta pu angton pi masi flag si som-etlo. Lasi pini an kelang me adim dolo. Penang an abangphu bangphi la lun ting pon atum dolo. Lapen shooting atum penang an ladak vanglo. Jasemet pet neli kethekdunlo ateng pulotangte penang an atum ke ladak si film shooting ponlo. Lasi non ka-shooting hilang atum do pusitame nangtum vang-iknon. Dak shooting ji adim mepik anlo. Lalo piket mukhai di dak lo wal kangnong po lalo. Jasemet pet anke dak abangke hemtap lo. Dak ke lapu ingni joi adim lo don atum. Lapu ingni nangpo dak abangke pusitame ladak abang la jasemet pet ili la Thongnobi kopak along than kheli chepame la monit atum kevang keso ke-un-e avedet nangpo lapen dak pen komane so pondet puta avedet nangpo. Lahai aphansi kechepame lo. Lasi kadokave pusitame welcome lo pini pen anke. La ningkan isi an apharman ke nanglitum kadokave pusitame un-an damvet dovet pen nanglitum vangnon damnon lalo. Adim ke lalo guys, jo don atum kadokave aphan sitame paklang ponlo. Lahenlo, Thongnobi kopak lo, kadokave aphan sitame paklang ponlo jo. Adim abangke langmepik anlo, mate la-an si kelangme hilang, non iphrang si kelangme hilang. Lasi jasemet pet nangtum aphan sitame paklang ponlo guys. Jasemet pet langmepik anlo don atum jo. Mir pusitame penang an amir do, dak langme me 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 ason dopik. Alanglitum kabonai kasomse pon sitame me-o. Lapen labangke la jitu jasemet pet ladak la kedo kethak labangso adim lo. Lalo don atum. Penang an kelangme asonsi onglo. Un-an ke nangtum aphan paklang ponbom. Kedo-an sitame neli pachini ponbom. Dak pusitame mill e-et lo jo. Langme-o an non ke jo, bang ason kalilo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo don atum. Dak pusitame isi a-mill e ponlo. Dak tame penang an kelangme dolo jo. Kadokave aphan sitame pachini ponlo. Dak abangke nangtum aphan nangko paklang pon thulo puthot. Ladak isi lapen hala pen hini, hala pen kethom. Lasonsi dak round la bonailo mate pabong long ponjir lapuson kelangme asai klem ponlo dak ta. Lapen dak ta dolang, dak sitame do jo. Lahai thelo pute ko-an ne kelang media lir atam yo. Non atum la sitame la thengpi dolo, thengpi arum si la ne lapu ipon chen lo, mo te ko-an ne kelang meji. Lapen dak abangke nangtum aphan paklang ponpo, labangke love don atum. Love na. English pen ke sunflower pulo, lapen Karbi pen ke arni amel pulo. Lahelo arni amel lapen sunflower. Non si aklim osomar lang. Ladak non kelang me me ason dopiklo. Lapen ke ladak non si aklim lang, penang an iponlo, bonsitame non si ibom lang. Lapen un an ke nangtum aphan paklang ponbomji. Jo lapunat pusitame penang an kelang me asai dopik anlo. Lasi kadokave pusitame nangtum nanghumri non, bang non kelang ason ason dopiklo. Jasemet pen ladak kelang ason ko-an ne kangjang. Nanglitum tame nanghumri non don atum, ining cheparong na, ining cheparong adim lo dak ke. Lasi dopik an lang don atum, lapunat tame dopiklo. Pu-an ta mel ke-e dopik. Nangtum aphan paklang ponbomji. Lapunat tame mepik, mo ketanglo pute la-an si lang me thulang. Non kelang me non si bang bom. Lapu sitame jo don atum. Ne line by line elo jo, punat sitame line by line lo. Non si iponbom lang sita. Jo, kelang me me ason non. Don atum jo dak pusitame jo. Lang mepikpiklo jo, penang an kelang me ason dolo. Dak ta mel haihui ipon laplo. Lapu pabong long chen lo ladak bonai tadi lang mepik ano guys. Penang an asai klem pon dopiklo. Ho pu jo ta dopik anlo jo. Mel te mel lo. Lasi nangpaklang ponbomji don atum. Jasemet pet ke arni amel ingjang pik an. No. No, la arni amel lo don atum jo. Lake arni amel lo. Pen pu pusitame belek belek amel ason ason amel dopik anlo. Lasi nangtum aphan sitame paklang ponbom. Lahelo don atum, banner abang hade kadokave aphan sitame paklang ponlo. Non abang labangke neli front pensi paklang rong si ulta laplo. Lasi non back pen paklanglo tangte nangtum theklong pon, neli back pen paklang pon. Prize dak do-etlo jo, prize do-etlo, la nanglitum ladak labangso Thongnobi Kopak along banner lo, kadokave aphan sitame paklang ponlo. Lapen det pen ke angsong abangke Thongnobi pu, Thongnobi Kopak pu labangso ketok dolo jo don atum. Labangke dondilo mate gate lo, non kephocheng along dak pensi nangtum starting thek ponlongpo. Lasi kadokave pusitame chinine abang dokok pusitame nanglitum ladak banner le lang-iknon. Tangte nangtum dak abang ticket counter lo, la counter dolo dak jo. Alo lahai lo. Lasi price abangke 20 mate 20 rupees. Kadokave aphan sitame 20 and 30 and 50 and 100. Dan nangtum hedi. Guys, non atum non abangke 1 years complete labangso Thongnobi Kopak along sar-in pen cake jalan, lasi kadokave aphan sitame details se video dan kena buat boleh. Lasi non sikdak bom, lasi kadokave aphan sitame. তোমাক অনাৰ কৰিছে, আমি কৰিব লাগিব, ধন্যবাদ দিব লাগিব ন। তে আজি Thongnobi Kopak 1 year হৈ গ'ল। আজি 1 তাৰিখ, যোৱা বছৰ 1 ডিচেম্বৰতে আমি এইটো উদ্বোধন কৰিছোঁ। আজি 1 বছৰ হৈ গ'ল। গতিকে এনিভাৰ্চাৰী আৰু ফাৰ্ষ্ট এনিভাৰ্চাৰী। গতিকে এই ফাৰ্ষ্ট এনিভাৰ্চাৰীত বিশেষকৈ আমাৰ নমাটি মহিলাসকল, ইউথসকল, পুৰুষসকলে যে আপোনালোকে মোক বা আমাক ছাৰপ্ৰাইজ হিচাপে আপোনালোকে কেক যে উপহাৰ দিলে 1 বছৰ হিচাপে, বহুত বহুত ধন্যবাদ। আৰু এইখন আজি এনিভাৰ্চাৰীত হঠাতে আমি বহুত মানুহ লগ পালোঁ, বিশেষকৈ আমাৰ ডক্টৰ তকবি ডাঙৰীয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ ছিনিয়ৰ এজন লিডাৰ হয়, অজিত ডাঙৰীয়া, আৰু আছে আমাৰ সঞ্জীৱ বৰাকে ধৰি আৰু আমাৰ মহিলা নেত্ৰীসকল আৰু গোটেই মোৰ পৰিবাৰো আছে। গোটেইখিনি সকলোক লৈ এতিয়া আপোনালোকে যে এই উপহাৰ দিয়াৰ বাবে বহুত বহুত ধন্যবাদ। গতিকে যাতে যেন ভৱিষ্যত আমি তেনেকৈ চেলিব্ৰেশ্যন যাতে আগন্তুক সময়ছোৱাত যাতে কৰিব পাৰিম বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ আৰু ঈশ্বৰৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। আৰু আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা যাতে সকলো ফালৰ পৰা সহায় সহযোগিতা পাওঁ বুলি আশা ৰাখি এই আজি 1 বছৰীয়া থংনবি ইকো পাৰ্কটো কেক দিয়াৰ বাবে আজি এই কেকটো আমি এতিয়া কাটিবলৈ ওলাইছোঁ। গতিকে সকলোৱে আমি যাতে কাটি যাতে আশীৰ্বাদ ল'ম, যাতে আগন্তুক বছৰ যাতে তেনেকৈ কৰিব পাৰিম বুলি, ডাঙৰকৈ পাতিব পাৰোঁ। হয়, সমাৰটো জনা। To, vutnu ke la. To, vutnu, de. Vutnu, vutnu. Hey! Bong, bong. Ikelo. To, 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 to. Stop talo. To, bong, to, to, to. De, to nangtum talo, nangtum talo, stop talo, to, to, to. De. Bas. To, de, to, de. Bas, atum non phong. Kumari. Bas, hala tri na lo, bujo ha. Osomar aphan first nang dei. So, to nang lo kebisi. Akebisi lo. To, nang to. বাচ্চাবিলাকে ভাল। সিহঁতৰ মৰম পাবতো। তো, nang. বাস। সিহঁতৰ পৰা আশীৰ্বাদ পাম না। পানী বটল দিয়া, পানী বটল, পানী বটল দিয়া, পানী বটল। হৈ যাব। একেলা কাটিং নহয়, এনেকে চবকে দিলে হৈ গ'ল। ছাৰ, এইটো ছাৰ, পানী। হা? এটা খুলি দিয়ক, এটা খুলি দিয়ক। Non abangke cake abang than pon-etlo, lasi non abangke kadokave sitame chedon chebang ri pon, ri pon. Lasi kadokave sitame nang mama ke mejo dam ke lapo. Ta kalo, 1 years complete, kadokave aphan sitame ini pidun nangson lalo. Okay, don atum non abangke vanglo, ladak cake ingthan-et pen non abangke ako puthot puna vanglo, non abangke nelitum Ancholo don atum non abangke ya. Ancholo lo ya, guys.